Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a i Lamka khopi a ding a khamtheih dodalna toh kisai a pan naktak a na la hi Committee on Operation Lamka kichi a heutute om ua. Hiai a ka nawl a, tu veilam nawl a chairman ahi a, amah a min Pi Thangthangou ahi a, huan a hiai ka kiang a secretary heutupa Pi Pumzamang te ahi ua, amaute toh bangchibang a hiai Operation Lamka in a khamtheih dodalna bangchi panlak ua chihte theih ut huai manin a houlimna saulou chik in a i nei di. Tuni hun hoihtak non piak theih ziak un a Lamka Talk in na tung a kipahthu hon gen masapen a heutute. A masapen ding in a hiai Operation Lamka i chih kha bangchi na pan a hong kipan leh, bang ziak pen tak a hong kipan a chih non gen thei diam? A kipahhuai a, tuni'n a, Lamka Talk te toh hiai Operation Lamka gen khawm thei a om ziak in leh amah tung kipahhuai. Tuitun a Operation Lamka hong kipatna san hi i khopi, i Lamka khopi sung a khamtheih, guihtheih a tam in hong tam a. Lampi gei khawng a, gari gei khawng a, numei naupang muh dia kikap khawng a hong om un. YPA General Headquarter in a kingaikhawm mahmah mai a. Huchiin a date ni 30 kha 7, 2019 in YPA General Headquarter in a kipan khia. Huchiin a bangtan hiam, hun bangtan hiam a kipan nung in a committee phut khe ding chiin a committee hong phut khia ua. Huai committee min ding in Operation Lamka, Committee on Operation Lamka chih min vuah in om a. Huai hi 28 September 2019 a kiphut khia ahi a. Huai ni a kipan in a, tuni tan in a, theitawp suah in a pan ana kila a, i khamtheih, number 4, ahihkeileh WY tang chih lam gei kikapte, ahihkeileh a kipesawnte, huaite tupna in a, Operation Lamka na kibawl te tuni tan a pan ana kila tou den hi. Kipahhuai mahmah e. Hiai Operation Lamka te office ahi a tua ka omna uh. Hiai a Nute Bazar tung ahihmanin a gari ging tuamtuam bang leh hong ngaih kha thei ahihmanin a entute, ngaikhetute'n a na hon theihsiam uh ka hon ngen a. A ban i pai nawn ding a. Hiai tua September 2019 kiphut khia maw. Hiai na kiphut khia nung bangchibang in a na non sem pan ua leh bangchibang a na sep dan tangpite uh non gen thei diam? A kipat tung a kipat in a duty roster ka bawl maw. Duty gen ten a zingkal dak 4 bang, dak 3 leh kim bang. Nipi lam dia tung chi dak 3 leh kim bang ka kipat tung maw. Huai in a cover ut ahi, khamtheih kia leh hilou. Guta khong, guta khong leh, chi hiam a, thil hoihlou hi dite leh, huam ka di chi ziak a, leh a supply te mahmah leh, huam ka di chi ziak a kipan mai ahi a. Roster base a, chi ni. Duty roster base a, ka kipai tou, zingkal chi leh zingkal, ta ka chi leh ta ka chi a. Kal khat a, thum vei bang, nih vei bang. Chi kipai tou, ahi lai in a, khovel in a subuai tou, huai kha program. Bangtan hiam kha, duty leh kipai theilou tu, bangchi maw nai ka tou, pai kha kou kha. September ni 2 hiam a kipat a kha, hi duty an pan lak tou. Ahihleh tua, huai na kiphut khia ua pan tuni tan in a mi bangzah bang na man khe ta di ua leh, a mi in a. A mi a kiman khe tengteng 116. Chi chu, mi khat kal khat a nih vei bang kiman kha. Thum vei bang mat khak leh om. Leh a mi mat khiat himhim a sim 116. 116. Maw, tampi um khop man kha nai nawn hiai, na mi matte lak uah, a kum et in a maw. Koi kikal tan kum a tampi nawn leh. Kum 20 leh kum 45 kikal. Kum 20 apan 45 maw. Oh. Ahihleh hiai nou muhdan in a, hiai bang a na panlakna uh lohching hun toh khin na thei ua, nou bang a tutan a na muhdan uh non gen thei diam? Lohching, ching mawk a, lohchinna di hi, a lohching chih chu kithei lou. Hileh i duty teng a chu mat di chu om gige. No. Huchi kawmkal lohching khop chih di hiam a, ahihkeileh bang ahi diam a. Mi tampi kipak lai, mi tampi na kha 50% kipak, 50% kha mi sum dawm mai na za no. Ana hi leh om di ngaihtuahna kinei. A ziak chu, nu leh pa, gente takte, tate khong, haksa pi a om toh te balan kimatsak kha. Huai chiang a tai kei ka nute vung en zel uh chih kithei lou maw. Huchi kawmkal a, rehab sa koih di chih chiang a mun a mual leh a hong khol lou. Huchi dan a om tou in chin. Lohching lou khu dan a, ken chak khu zel, khou zel. Khu zel, khou zel chih dan. Te, maw zel. Lohching lou kichi, te, ti la lohching lou kichi te lou. Mat tu mat hi gige mai kuan na leh chu. Ei. Nu leh pa na na theih khiak nailou khamtheih hi chih bang na mat kha om tai. Huchi om kham. Kum. Tina 20 om chih kha. Khoi 20 nuai bang leh khenkhen om. A ziak kha om chik a nu ten kha vang maimai sak lou maw. Huai kha i na mat kha chiang a kap phial om chin om kha om chiang. Sumte hi di lau maw. Chih maw leh om zeuhzeuh lou. Ei. Hiai a lem lak i muh leh kha, na mi mat uh tampi om tai hi chih kha chiang mai a. Ahihleh hiai na mi mat te uh kha, na mat zoh chiang ua nou bang lou, bangchi, bang a hi na hi ua chih non gen thei ua, zep na hi ua bang lou. Zep pawl om mai, a thumang lou. Office a kon pai ut lou pawl bang om, a zon a zon lut, a kai kai lut thoh pawl bang leh om. A thumang pawl bang leh om. A thumang lou ten thuak tam. Ai. A thumang ten thuak tam chih dan deuh ahi a, a thumang dan kha. Huan a, nih vei thum vei khong a kiman sate chu, a nawn a nih veina, a thum veina khong a chu, zep leh kizep nawn khol lou, kithuih khong maw. In, gilou deuhte, a ut lou, thumang lou deuhte chu, kikhoih mat. Kikhoih in chin, huai, thuhilhna leh kinei maw. Thuhilhna kinei in chin, huchia kipaisak zel. Oh. Rehab center i chih, i bang leh hun khop om a maw Lamka. I amaute mat zoh chiang a huaite a va kumsak chih hiam. I bang hiam a lampi amaute toh kizopna khat om thei uh chia. Panpih theih dan om di uam. Nou chih kha om tai leh. Rehab center toh kisai hi, gen leh kigen a maw. A vacancy om lou. A ol lou chiang a bangmah gen thei lou. A kiman khate leh a ut om. A ut om in hilele a huai lam a ol lou chiang a kikoih thei tuan lou maw. Huai chiang a, a nu leh a pa kiang a om khawm lou. Amau chauh a hiai bazar kim lak khong a om. Huaite ut leh uleh en amau rehab a koihna ding a sum sen hong ngai. Maw, en i sen di kinei. Huai kawmkal a ki, mi bangchi hiam a ut chuam in chin. Haksa mahmah chu. A huai lam la ong lou ai chia. A hiai la en hih theih di dan om tuan lou. I kha mai ngai. Huchi dan na ki. Mi 100 val na mat khiat. I den na nan gen a, mi 116 maw. Hiai na mat khiat teng lak ua khamtheih bangzah bang na man khawm di ua leh hiai teng lak a. A khamtheih na bangzah khong a pha zou dia. Khamtheih chu tuni tan a, chi mai ni maw. Tuni tan a kiman khia chu, kei record dan in number 4 a tun, tun neu chi chik a tun teu maw. 2760 hi'n. Khaini bawm dim guk hi'n, huai khaini bawm dim a te chu kei hisap kha lou maw. Huai chia WI tang 1079. Hi, tun tan kim chia report ei. Hiai na mat te uh la bang na loh zel ua leh? Mat te kikhol in. Tua, ka kipat kung ua kipan, 28 September 2019 kipan a, ka na khol uh. September ni 20 tuai nung a Pathian ni in a hal ken na ka nei ua. Dan in a, ka na hal ken. Oh, hal khe zel maw na mat te uh. Ahihleh, bang khamtheih a tam pen a leh ka chih chu, bang khamtheih hi a tam pen a. Number 4 a diam, ahihkeileh WI na chih te diam? Number 4 tam pen hi. Number 4 tam pen di maw. Ahihleh tua na mat te uh hal dum zel na chi a maw, a hoih mahmah. Hiai lou in a, nou a tuam ngaihna toh na sem na hih man in a maw. A haksa mahmah din ka gingta, nou lam pang a leh. Huai hihna bang a district administration khong toh kithuzak khawm a na sem na ve bangchidan a? Ne, kithuzak in. Kithuzak in. Advisor nih ka nei ua maw. Advisor leh ADC chairman Pu Pa Khalian ahi. Ama tungtawn na leh hiai office khong kinei maw. Huai chia, a bawlna di khong amau leh hon sanction in. Huai lou a police te khong toh leh kou hoh in, i chia va houlim zel maw. Huchidan a, amau theihpihna toh pan en kil toh den. Tua, hiai a mi za leh chih na mat te uh kha bangchidan a nou lam kiang a om na tuah uh hia, ahihkeileh mi non report a na va mat khiak uh hia bangchidan a? Kou zon ka muh ahihkeileh, ya ka muh ahihkeileh, hichia ana hi dek ka muh khong hi tangpi. Oh. Hiai na mat te uh leh bang a, chia social media khong a na khah khe zel uh hia bangchi na hi uh? Zingkal lam a ka hi ua leh, ka tawp chiang ua pe zel maw. Media suah dia pe zel. Nitak lam hi chiang a kipe man lou. Ai ziak nitak a pia in a nawn a di. Hong suah zel. Oh. Panlakna a phatuam mahmah, noute panlak ziakin a lam kiang a open taka damdawi kap chihte bang mu di a vang mahmah ta. Hiai toh kisai a nou na muhdan un leh bang a chi a leh, dina kon dot pen hon dong kik ta leng. Huchidan a damdawi lam kiang khong a kikap hiam ahihkeileh damdawi kipe tuah chihte a kiam deuh in na thei uh hia? A kipe tuah lam kha kiam lou in chin a hun khong kheng tuah tuah maw. For example, a zingkal a i tu bang a so bang. Ahihkeileh ei duty timing hiai lam a i hih leh huai lam han maw, lam kan maw lam chin maw. Chan hi zel lou kidelh tuah tuah, kidelh tuah tuah chin kiam malak a kha khong zaw de chi bang kha ka muhdan lou. Oh. A kiam lam kiam lou in chin. A marketing kha demand increase maw. Huaiziak a kha supply increase. Huai tong kibang sim chin maw. Demand hong sang chiang kha supply lam te hong kipan. A sum ba leh, a van kha maw hong haksa chi chiang kha supply di lam tam ai la chi khong kha chu ka muhdan a. Huai lou tu leh tu dinmun a chu hiai bazar kim lak leh khopi sung lak chu kiam in, a kiam chi hon ni, mu dia vang mahmah. Hilele, khonawl lam a koi mun khat a kipia uh ahi di chih chu, kigingta hi chu. Tute dia maw. A kipiakna mun uh a kisuisui, a kisuisui in, kizong suah nailou. Hilele hiai kim lak chu vang mahmah sim ta. Ka mu. Oh. Khamtheih hi tua nou muhdan in a, hichia, i kham zoh din la gingta uh hia bang a, a kilamdanna om din la gingta uh hia khamtheih toh kisai in a maw, hiai tan experience na neihna ua maw? Khamtheih hi toh kisai chu bei, a bei di, a bei lou di zaw ka gen thei kei. Hileleng bei din chu ka gingta kei. Chi mai lehang. Sawtpi pek a hong lut tung a pan a na kipan pah kha hileng chu hi veng thei din ka ngaihtuah. Hilele en i khopi sung a thanghuai tak a ngom nung a kipan hiam maw. Tu leh tu a chu veng nawn di leh ka koih kei a. Hilele tu lel tak a Operation Lamka a kituh dan chu a paipih pen. Veng ta ve a ven leh la, i vensak zoh leh la hoih sem. Hong ven kei ta leh leng, hiai khopi sung a zalen takin a, i sak kei leh, chi ka tuppih pen. Oh. I huai chia duty khenkhat in a check-in sum laksak, mobile laksak chih khong, keimah mimal in leng mi hong gen kha ka sa kha maw. Hiai kha nou hih kha na hia, ahihkeileh nou dan a kisiam tou mah diam? A tung lai in a kilaksak mah. Chi chu I mat, hiai i mai a i tutsak lai a leh, a deih a hong phone uh. Hong phone phone uh maw. Ken ka na dawng zel a bangzah na deih ka chi tun hiai zah tun 10, ahihkeileh tun 5. Chi huai ziak a kilaksak in. Ahihziak hiai form kinei in chin 24 hours a maw. Amah toh a nu leh a pa dam lai leh a nu leh pa khat teitei, a nu leh pa om nawn kei leh a sanggam a pianpihte khat witness dia hong tonpih ding uh. Huaite suai kaina di la om. In huaite mai a, piakkhiatna kinei amah i mat pa khut a kipe lou in. A nu a, a pa a, sanggamte hong tonpih pen kiang a kipia. Cha kipe kik sia. Oh. Khamtheih kha a lom a na na man kha tau hia ka chih chu tua na gen leh a pi sa non gen hia maw. A tun neu chikchik a omte lou in a, i Lamka khopi a di bang a lom deuh a hong paite mat khiat dan ahihkeileh luh khiat theih dan om lou te diam. Luh khiat theih di dan chu om chu om thou din ka ngaihtuah hi lele, a huai lam pang ding a kha. Tu leh tu, tu in chi mai ni, Operation Lamka i kiphut khia. Hi lele nek zong tawm ngen maw. I ziak a, i sawm chiang a leh kuan kin thei ngei lou. Ban a, a tangpi a kha, amau kha ready made a bawl maw, chi. A ziak a lul lai zang lou, chiang in bazar ngen ziak hei chiang maw. Amau kha koi tak hiam, koi kua hiam, ti leh koi tam lam hiam, sa lam kithei lou. Tun sa ready made a piak hi leh khai, a lom tawp chu khai ni bawl. A lom tawp chu khai ni bawl, khai si ni maw. Koi tak khai ni bawl ma kilei hiam chi chu kithei lou, khai ni bawl kha koi tak chiang ni chi chang. Om mai thei huai leh maw tam leh, huaite kha nek chi kha. Category sang tu kia hi mai thei maw. Huai tan, khai ni bawl tan kimat sa chi. Bang sim kia ni bawl. Oh. Maw. Nu leh pa kipan khawng in lak bang a ka ta uh, i na na hichi sak ua, na na mat khiat sak ua, ka kipak lua chi dan a nou lam pang a, i phatna awi chi hiam maw. I chi khawng na ton kha khawng hiam. Huai lam pang kha, za ka om phal lou. Ai hang a kha, yak sa nan sa ko tuang. Kha ka pa na hu chi ka chi ya chi ka. Om in, ai hang a kha. Huai pen nu leh pa un na hi maw leh leh, amah un na leh khol na. Nu leh pa di na hi chi tua ya. Amah ma pa ta un nam lou chiang a, en ko kum ma ta ve leh thei tua lou. Chi kawm ka kha, amah ahi tu leh, tu, a nu te leh kithurual. Huaite kha ne chi ko zi di dan maw. Oh. Hou chi lou chiang a. Nu leh pa ut chia ka leh ko hi thei tua lou. Ai ti leh leh, amah ut ziak a leh nu leh pa'n a support kei leh kei tua lou. Chi ka, maw, gen te nan sum kham ken tua ta. Huai lam a ko ki chi leh leh sum bang. Ahihkeileh, a omna di mun bang. Ahihkeileh, a fee bang maw. Ei ziak a. Huai ka, kimong mahmah ziak leh, leh sak leh leh. Nou lam, lak tua, Operation Lamka kha mi member i chi hiam, nou sunga committee member mi bangzah khawng na om ua leh huai chia, duty na kipuak dan maw, hiai a veng veng khawng a, YPA, hiai unit te na hiai puak i chi dan a om hi, ahihkeileh nou sung mah i chia om na hi ua. 19, 19 ka hi ua maw. A fakin. Maw. Mi 19 te kha chia kuan in a tam leh kha kikhen, a tawm leh kikhen lou. Chi kuan in kha. Tangpi a leh, huai lam huchi lou mai, chi chiang a chu. Lai da tai chu pawl toh, in mun veng toh. Hiai mun bang leng na lawk sak. Hiai, hiai bang ku tong zel maw. Huai ziak a, in ngak di khawng te kikhen chi khawng om zel. Bang bang leh, phone ma leh ko kini sa khen khat. A gin chiang bang ko lak ni kum. Chi khawng na lu sak chi khawng na zel maw. Operation Lamka in a maban a panlak tou zel na sawm dan maw, hichi'n a pai tou zel ka sawm uh na chih om lai bangbang ken hon gen thei diam? Operation Lamka in tu leh tu tan a a kisawm dan leh a kingaihtuah dan a chu tawp di lampang chu hi thei nawnlou a kikoih ta maw. Mi kal khat a khatvei khawng i sawm leh la leh, a huai i sawm lou ding chiang a ana om zel, ana tam zel. Huai ziak a hiai Operation Lamka chu a hih theih tan a hi pai tou det phot di chih hi ngaihdan nei ve. Haksa chi lou gen diam tu. A ziak bel, den a khatvei a, ka in, dan deuh kha. Buaina uh na lian. Huchi kawmkal a kha. Hehpih le la hehpih. I lam ang thei lou tu ka dik bawl. Huchi ka i di ta va nga vang. Ai a nga la dina chi dan a. Tak tak a kha. U dei chia. Ma zong sam kei ma kha. Ama la zong sam. I le pa pi khong le. Pa le zong sam pa zong sam ka chi kon le. Ama la ka chi ka sa sa. Social in kha. I sa ding chi tu ahi a. Hehpihhuai uh pen mah uh i sam chiang a maw. Huchi kawmkal kha, assessment a, sa a ni uh. Amau bang leng chi se lou chu. Kei hinna, kei a, a kei leng, kei khamtheih kei hi. Kei thu, kei hinna, kei thu chi dan kha. Ka comment chiang. Chu nang thu la nang chu ni le sa ta. Khotang, sumel hem, khotang, bang a, bazar le, in te. Sumel siam ahi chi. Lou kan gen di lou se. Ama huai kou thu ahi ka hi chi ka. A chi chiang kha. Huai huai te kou kha. Nei chi ka. Kisa da. Maw. Zau ka thu le lou a dik gen chi hui. Dik le gen chi ma. A dik gen chi a yang a huai pen. Ang kiphau sa ko. Bang chi. Ka sa ko ahi. Lou te chi ka hi chi maw maw. Kiphau sa lou be chi da te kou kha. Nei chi ko kha. Gen ni ko kha. Chi ko. Maw. Bang teng hi le tua chu hi tu pa chi na. A tawp di va chi maw ka tawp malak a kha. Hoih taka pan siamsiam a, an panpih thei dangte bang in lan panpih. Pan theih dan in nu leh pa leh bang in. Ban a ding a ka chih bang kha. Mi sumdawnna hi ka ta kha. Hon hua leh nungte, hon pakta leh nungte. Huchi kawmkal a kha. Mak chih dia. Khotang leh hoihna ding, saptuam hi aw, ahihkeileh organization tuamtuam te te leh kha. Huaipina hi chih thu a, i va chih diam kei hen. Awlmoh thei chiat in awlmoh leh chih kha chu. Lungsim a ka vipih lou hi chih. Kuan i mun chiang a maw. Kipahhuai, hun hoih tak non piak ziak un a. Tuni a heutute toh i houlimna uh hiai teng i hun sak ding a. Operation Lamka i chih chiang a, i Lamka khopi a ding a khamtheih, ruihtheih toh kisai a pan nak taka na la, i mite hoihna ding, i mite a dia panlatu, hiai heutute ahi ua. Amaute a hon gen bang a i nungthuak gige poimoh ahi a, huaiziakin a i khopi sung siangthouna, khamtheih toh kisai a, a diakin a siangthouna a poimoh petmah, huai dia nang leh ken mohpuakna nei i hi chih kha a thakin a entute'n a thei dingin i kingen ahi, hiai teng hun sak ding, kipak e.